Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Reza Maulana dengan NIM 0542444292 dari Prodi Sistem Informasi UPBJJ Bogor. Pada kesempatan kali ini di mata kuliah jaringan komputer, saya akan mengerjakan tugas 1, yang mana tugasnya adalah membuat satu buah kabel strike lalu melakukan pengujian dengan menggunakan LAN tester atau menghubungkan ke perangkat lain. Lalu laporan kegiatan praktik yang dilakukan pada tugas kali ini adalah 1. Memperkenalkan identitas mahasiswa, langkah-langkah praktik yang dilakukan serta hasil praktik yang telah dilakukan, lalu juga kata-kata penutup dari mahasiswa. Kalau begitu, langsung saja pada tahap pembuatan kabel strike yang saya lakukan pada video setelah ini. Ya, yang pertama ini adalah saya mengupas kabelnya dulu, kurang lebih sepanjang 4 cm. Ada 2 ujung yang langsung saya buka kulit kabelnya. Jika sudah terbuka keduanya, lalu saya mengambil satu sisi terlebih dahulu untuk diurutkan sesuai dengan urutan kabel strike. Ini saya pisahkan dulu satu persatu agar mempermudah penyusunan kabelnya. Oke, untuk tahapan selanjutnya, jika kabel sudah terpisah satu persatu, maka saya mengurutkan sesuai dengan warna urutan kabel strike, yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, dan putih coklat coklat. Pengurutan ini harus sesuai dan juga posisinya pun harus sesuai, karena kalau tidak, lampu pada LAN tester nanti ada yang tidak menyala atau error. Jika sudah diurutkan, selanjutnya saya memijat kabelnya agar kabel yang bengkok-bengkok bisa setidaknya agak lurus. Saya menggunakan penggaris untuk meluruskan setiap kabel dan juga merapikannya. Setelah meluruskan dan memijitnya, selanjutnya adalah saya menggunting kabelnya. Fungsinya adalah agar kabel dari ujung ke ujung panjangnya sama rata sebelum nantinya dimasukkan ke RJ45. Setelah kabelnya sama rata, saya menyiapkan RJ45 untuk memasukkan kabel tersebut, lalu mengkrimpingnya. Saya mengulangnya 3 kali agar RJ45 nya bisa terkrimping dengan sempurna. Jika sudah pada sisi yang satu, saya melakukan hal yang sama pada kabel yang satu lagi dengan warna yang sama juga, yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, dan putih coklat coklat untuk kabel strike ini. Saya melakukan cara yang sama juga
untuk di sisi kabel sebelahnya. Ya, untuk kedua kabel jika sudah terkrimping berhasil, selanjutnya adalah saya mengetesnya dengan LAN tester. Berikut adalah hasil dari kabel strike saya. Oke, sudah berhasil ya Pak. Ini sudah nyala semua, berarti kabel strike-nya sudah benar. Ya, terima kasih. Ya, mungkin itu saja video tugas 1 saya untuk jaringan komputer kali ini. Kurang lebihnya saya mohon maaf bila ada salah-salah kata ataupun kekurangan dalam pengerjaan tugas 1 saya ini. Cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.